Hnub no ces kuv kuj yuav los tham me ntsis txog ntawm qhov hais tias xws li peb cov hluas no yom, es kab maum chob peb, peb tsis txawj khawv koob thiab es peb yuav ua li cas thiaj yuav pab tau peb tus kheej lub sij hawm peb ho mus raug kab maum chob lawm no ces ua ntej kuv yuav muab qhia rau qhov no no ces kuv tham me ntsis txog ntawm tus kab maum no lossis tus kab ntsig no na yom, tso peb mam ho mus kawm ua ke nyob rau tom qab na yom. Ces muaj tej lub teb chaws mas kuv kuj tsis paub tias nej hu ua kab maum lossis nej hu ua kab ntsig no na, tab sis peb lub teb chaws no ces peb hu ua kab maum no. Ces yog kab maum no mas nws kuj muaj ntau ntau yam li os, xws li kab maum liab, kab maum txho lossis kab maum dawb lossis kab maum dub, ntau ntau yam li. Tab sis kab maum no lub no mas nws cov plaub no mas nws ciaj sia, lub sij hawm nws los nkag rau koj no ces nws chob koj ces koj kov no, ces koj khaus koj ces koj khawb no ces nws yim kov nws ces yim khawb nws, nws yuav yim ntsia mus tob na. Ces yog tias thaum nws ntsia mus tob lossis yog koj muab koob dig chob koj, koj muab koob dig no ces yim dig ces nws yuav yim ntsia mus tob, ces nws yuav tsis los li os. No ces yog tias lub sij hawm kab maum chob nej lawm es nej muab kov li no es nws ntsia mus tob no ces nws ua rau nej lub qhov nqaij o thiab voos, ces nej yuav tsis xis neej na, nej lub qhov nqaij uas kab maum, plaub kab maum tau chob na. Ces yog hais tias xws li cov laus thaum ub no ces ntawd kuj muaj ib zaj khawv koob na ntawm qhov kuam plaub kab ntsig no na, lossis plaub kab maum no na, lawv yuav hais khawv koob tag lawv mam li kuam. Tab sis peb cov hluas niam no lub no ces peb kuj tsis kawm lawm yom. Tab sis yog lub sij hawm kab maum chob peb no ces peb kuj xav pab rau peb tus kheej thiab yom. No ces kuv yuav qhia na, hais tias xws li kab maum chob yus lawm, yuav ua li cas no ces koj yuav tau mus nrhiav ib yam taws thiab ib rab riam, ces koj coj los sub kub kub na, ces koj ntim peb tag qaub ncaug rau ntawm koj rab riam, ces koj mam coj mus sub. Xws li koj muab sub kub dhau lawm no ces nws yuav kub koj qhov nqaij thiab, koj yuav tsum sub kom nws sov so tom thawj xwb, ces koj mam coj mus kuam. Koj ntim peb tag qaub ncaug ces koj kuam ib lwm, kuam tag ces koj coj mus rhais rau ntawm tes yav ntoo lossis yav taws uas koj npaj los ntawd na, koj tw ib riag rau ces koj mam muab so kiag. Tag ces koj rov qab ntim peb tag qaub ncaug rau, ces koj rov qab coj mus sub, sub kom sov tsawv ces koj mam rov qab coj los kuam. Ces koj kuam ib lwm koj ntim peb tag qaub ncaug, koj kuam peb lwm ces koj yuav tau ntim cuaj tag qaub ncaug na. Ces tsis yuav hais lus tsis yuav hais ib qho dab tsi, koj cia ua li no ua dub txig xwb no ces nws yuav pab tau rau koj tus kheej. Ces kuv yuav hais txog ntawm qhov tias rab riam ko, es ua li cas ho tsis muab coj mus ntim qaub ncaug xwb es txias txias cas ho tseem coj mus sub thiab no na yom. Es kuv yuav qhia tias txias ua li cas kub ua li cas es thiaj coj mus ua kub no na. Ces yog hais tias rab riam ko nej muab kuam txias txias ko xwb no ces nws yuav txiav xwb os, yuav txiav nej cov plaub kab maum thaum chob nej lawm no ces nws yuav txiav hais tias cov chob nej cov nqaij ces nws yuav tsis rho los, nws yuav txiav tau cov saud ces tu mus lawm xwb no ces nej yuav kuam tag los yuav tsis zoo thiab. Ces yog thaum lub sij hawm tias nej ho, kuv ho kom muab nej coj mus sub no ces nej coj mus sub sov sov kub kub lawm no ces nws zoo yam li hais tias tus kab maum uas nws tseem ciaj sia, nws tseem, cov plaub kab maum uas tseem los ntawm tus kab maum yom, nws tseem sov sov no ces nej coj mus kuam no ces nws yuav los xwb, nws yuav los xwb, ces nws thiaj tsis muaj qhov tu, ces nej kuam ces nws thiaj rho tag du lug los na. Ho yog hais tias nej ho tsis ua li no lauj no ces yog tias nej muaj quav ciab, nws muaj ob vib thim rau nej ua na. Vib thim thib ib ces yog ua li no, vib thim thib ob ces nws yog nej muaj quav ciab no ces nej tau muab cov quav ciab me na. Kuv kuj tsis paub tias tej lub teb chaws nej hu li cas, tab sis raws li peb Hmoob ces kuv kuj paub tias feem ntau ces lawv kuj hu ua ciab me no na. Nej mus nrhiav ciab me ko los txog ces nej kuj los muab sub na, nej yuav tsum dawj ib thooj kom luaj nkaus li taub teg lossis loj zog taub teg. Ces nej coj mus sub, muab ib tug pas chob na, nej coj mus sub no ces sub ntawm cov ncaig os. Nej muab sub ntawm cov ncaig kom kub kub ces nej mam coj mus dov, dov rau ntawm nej qhov nqaij kab maum chob na, nej dov pem rau nrad, dov nrad rau pem ces txias ces nej ho coj mus sub no ces nej kwv dov li ko lauj no ces nej quav ciab ces thaum nej muab sub kub lawm no ces nws yuav yaj, yaj ces nws yuav cam. Ces thaum nej dov ces nws yuav cam tau nej cov plaub kab maum, nws yuav hle, nws yuav nplaum na, nws yuav nplaum rov qab los na. Ces nej muab dov no ces qhov quav ciab ko nws kub thiab nws tseem nplaum thiab no ces nws yuav cam tau nej cov plaub kab maum rov qab los. No ces qhov no ces yog ib qho tias nws pab tau rau nej tus kheej. Kuv kiag kuv tus kheej, kuv hais kiag ntawm kuv tus kheej na, yog tias lub sij hawm twg kab maum chob kuv ces kuv yeej ua li no xwb, yeej pab tau rau kuv tus kheej lawm. Ces kuv kuj muab qhia rau ib yam hais nej cov, muaj tej tug paub lawm los nej kuj paub lawm, muaj tej tug leej tsis paub no los nej ho khaws coj mus siv kom pab tau nej tus kheej. Cov laus thaum ub no ces hais txog tias koj noog no ces lawv yeej tsis qhia li. Lawv yeej tias tsis paub tsis paub li cas li, lawv qhia tsam yus txawj thiab, yuav qhia tau lwm tus thiab no na yom. Ces lawv yeej cia rau lawv tus kheej, hnub twg tag lawv no ces lawv yeej tag mus li lawm xwb. Tab sis hnub no kuv kuj muab qhia rau saum no, nej tej tug tsis tau paub los khaws coj mus pab rau nej tus kheej. Kuv kuj yeej siv li no mus li. Yog tias lub sij hawm kuv ntsib no los kuv yeej siv li no yeej zoo kawg li. Ces nej ho khaws coj mus siv kom pab rau nej tus kheej thiab. Ces kuv kuj ua tsaug ntau thiab. Ho xws li hais tias nej ho pab nias rau kuv thiab na yom, lossis ho pab tshem tawm rau luag lwm tus sab nraud paub thiab. Muaj tej tug yus paub lawm yus cia rau yus ib tug kheej paub xwb no ces nws yuav tsis zoo. Kuv xav no ces yus yuav tsum tau muab qhia tawm mus rau ib yam li hais coob coob tug thiab es nej ho pab nias rau kuv thiab ho pab tshem tawm mus rau luag lwm tus cov kwv tij sab nraud ho tau pab yus tus kheej. Tej tug paub lawm no los nws kuj ib leeg paub mus lawm ib yam. Ho tej tug paub khawv koob li kuv hais no los nws ho txawj khawv koob lawm, ho tej tug tsis txawj no los peb cov tsis tau txawj khawv koob no ces peb ho ua li no, ces nws yog ib qho tias yooj yim thiab peb tsis poob sij hawm mus kawm khawv koob, poob dab ntub mus kawm khawv koob tej ko na yom, ces nws pab tau zoo heev li. Ces kuv kuj muab tham qhia rau saum no rau ib yam hais saum huab saum cua no rau nej sawv daws ho, tej tug tsis tau paub los nej ho khaws coj mus kawm, nws yuav pab tau rau nej tus kheej na. Yog tias leej twg kawm tau lawm no los coj mus pab los yeej kom ib yam hais zoo ib yam li kuv no thiab, kuv yeej siv qhov no ces kuv yeej siv nraim xwb os. Yog tias lub sij hawm twg kuv ntsib ces kuv yeej siv nraim xwb. No ces kom tsuas muaj qhov hais tias yuav pab tau nej tus kheej yom. Ho nej tej tug twb ho paub khawv koob lossis ho paub lawm thiab ib leeg paub lawm ib yam no los kuj tsis ua li cas na yom.